dando ese 5 de paja, oye, porque tengo un poco de 6. Mira, yo tengo el poco de 6. Yo tengo 5. Yo tengo un poco de 6, muchachos. Cuando es como el primer 5, yo bueno, se cagaron. Alabado sea el Santísimo Sacramento del altar. Sea por siempre bendito y alabado.